Дмитрий Торопов паян Шӑнкӑртамра иртекен экономика форумне те ҫитсе курчӗ. Кӑҫалхипе ӑна пиллӗкмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Унӑн пӗлтерӗшӗ ҫулсерен хамӑр регионта ҫеҫ мар, пӗтӗм ҫӗршывӗпе ӳссе пырать. Кӑҫал та тӗл пулӑва хамӑр регионтисемсӗр пуҫне ытти ют ҫӗршывран та хӑнасем килсе ҫитнӗ. Форума пухӑнакансем ял тӑрӑхӗсенче час-часах сиксе тухакан ҫивӗч ыйтусене пӑхса тухасшӑн. Ҫӗнӗ агропромышленноҫ кластерӗсене йӗркелесси пирки те калаҫасшӑн унта. Санкцисем ял пурнӑҫне мӗнле витӗм кӳнине те сӳтсе явасшӑн. Патӑрьел районӗнче иртекен форум виҫӗ кун пырать.